Yeah, welcome back to the YouTube channel. Malawan Cameras. Akulu. Pamene tili still kulira maliro a Brian Banda pali zinthu zingapo zimene ndithu tikufuna ndithu tikambirane. Anyway, chinthu choyambirira mukudziwa kalenso ndithu pali uyu mtolankhani uyu amene Job Frank Chakadza wa ku Zodiac. Yeah, broadcasting station. Mkulu otchuka kwambiri komanso wa ulemu wake anthu amamulemekeza. Mkulu ameneyu lero I think kuli zothamangitsa mipikisano yothamanga kaya chani something what is a marathon. So since maliro achachitika akulu wanditu like sitinamve chinacho chiyonse kuchoka kwa iwowa and the post imene apanga ndiyokhuzana ndi kuwina kwawo kwa mpikisano othamanga umenewo wa marathon. So iwo angopanga post zithuzi sopano anthu sopano pavuta ndiponena kuti anthu apapezeka anthu atatu. Ine sindifuna kuya comment pankhani ngati imene. Koma anthu oyamba gulu loyamba likuti akulu tiye tilire maliro. Okay? Anali nzanu. Anali mtolankhani nzanu. I don't know, kamnali ma rivals, kamnali adani. I don't know. Kamnali jani koma nsoni ngati atolankhani otchuka akulu awiri. My best. Suruzozo bali wanu. Koma at least munakakhala ngati mwatumizako ma condolences ngati kupepeseta matero a rest in peace imene zimakhala ngati mwachikhalidwe ndithu. At least. Koma no mukaonjezaso munthu ukapikaso izizi zaojenezi zothamanga izi ndezi chani izi. Golo yamba limene. Golo number 2 lakabwera nkuyenera kuti musiyeni nayeso akhale ndi moyo wake. Ndi page yake, ndi moyo wake, we don't know kuti chanchani, ndi musiyeni basi akuti life goes on. Akuti basi nzikachitika basi life goes on. Siyeni zipitirira zimene zonso. Alright? Golo number 2 limenelo. Golo number 3 likuti we mourn differently. Akuti timalira mosiyana. Anthu fe timalira mosiyana. There I don't know kuti mbali mukuona bwanji. Ine ndizisiya manja mwanu kuti mukuona zoti izizi is it okay? I don't know. Anyway, avanso tuliso ndi maliro apita kai kuchalichi. Komano anthu amene anali ku MBC pachanango sankhidwa kumene okha I think okhamia miezi 4, I don't know, miezi 4 itatu ku MBC. Ndi atangofika ati palizimana anafikira kuyankhula kumene kucha. Palizimana afika kuyankhula komanso palizimana adana nazonso. Ndi anzawa kuntchito kumene koko ali ndi uthenga wonse umene akufuna ayankhule. Ndikanayankhula koma sometimes dziwo ndapanga post video ya mchemwali wake, okay, ndimanoto mchemwali wake wa Brian Banda, Naomi Banda wa anthu amata bwesani video bwanji video palibe. You understand what I mean? So ndimusiye mkulu amene nayenso ndithu ayankhuleso yekha zimene iyeyo amauzidwa ndi Brian Banda. Komanso Brian Banda amafana chani ku MPC limodzi tionera. Guys, thank you so much. Malawan Cameras. Naonso Brian Banda nabwera ndi masomphenya awo chifukwa tsiku loyambirira atangofika pamene tinkakumana nawo anafotokoza masomphenya awo. Mwina mzanga ukhoza ku tiliwapo ndemanga kuti abanda atafika ku MBC pa tsiku limene tinali nawo pamkumano ocheza nawo nkuwalandira adati bwanji. Zikomo kwambiri Cosmas. Pa nthawi imene atafika mfundo yoyambirira kwambiri anatiuza kuti anyamata inu nda asungwana inu chinthu choyamba chimene mungachidziwe nchonena kuti wireless ino ndi ya Malawi, MBC ndi ya inu ake a Malawi ndi misonkho ya Malawi. Ndiye tikuyenera kuti tizigwira ntchito zathu mokomera a Malawi na aliyense, posatengera ndale, posatengera chikhalidwe, posatengera kumene amachokera. Koma ameneyo ngati ali mbadwa, ali mzika, ali Malawi, tikuyenera kuti timutumikire ndithu. Pa Chingerezi pake amanena kuti professionalism. Kuti uzigwira ntchito mopanda kukondera, uzigwira ntchito moyimirira wina aliyense. Chimene chocho ndi chinthu chimodzi chimene ndinachigwira kwambiri mtima
komanso anali munthu amene amafuna kubweretsa ndithu kusintha kwakukulu pakagwiridwe ntchito kathu ngati MBC, kuti MBC ikhale ndithu ya wanthu osakhala kuti ife anthu ogwira ntchito. Chifukwa ife ndiwo ngolembedwa ntchito, koma amalawi eni wake ndi amene anatilemba, ndipo amenewo ndiwo mabwana athu. Anatsindika kwambiri pa mfundo ngati zimenezo kunena kuti amalawi ndiwo mabwana athu amene anatilemba ntchito, ndiye tikuyenera tizigwira ntchito mozipereka komanso mokondwerera iwowo, kuti wina aliyense akamagwira ntchito amagwira ntchito mofuna kukondweretsa bwana wake amene anamulemba ntchito. So amalimbikisa ndithu zimenezo, komanso amalimbikisa kuti ife ngati MBC tizikhalanso chitsanzo, tizikhala chitsanzo, osati tizikhala anthu osogolera mikwiyo ayi, koma tizikhala munthu oyambitsa mgwirizano, kuyanjanitsa. Tikamalemba ntchito zathu tiziphunzira. Anthufe amene ndife olemba nkhani ku skulu ya olemba nkhani timaphunzira ndithu zinthu zosiyanasiyana. Makamaka timaphunzira nkhani, kulemba nkhani timaphunzira kuti pazikhala ndithu ngodya zingapo zakalembedwe ka nkhani zimenezi. Ndiye pa Chingerezi pamakhala maonena kuti balancing, kuona kuti zimene mukulembazo ndi zinthu zimene aliyense wafotokozapo. Nkhani umafuna kumva mbali zonse zokhuzidwa ku nkhani ngati zimenezo. Ndi apanda amalimbikisa zimenezo ndithu kumene tinganene kuti professionalism, kumachita balance ndithu zimene timakhala fotokozera makamaka amalawi kuti amve. Ndiye ineyo ngati mmodzi mwa amene ndimalembanso nkhani kuno ku MBC, ndinali ndithu munthu wokonzeka kwambiri kuti ndiphunzire amenewo tikwaniritse makamaka masomphenya awo mmene amatifotokozera kuti amafuna izi ndi izi. So tinali wokonzeka kwambiri, ndipo tinayambaponso kwambiri kuchita zinthu. Mukhoza kuonanso amalawi kuti pa miyezi 4 imene akhala ali makamaka kunoko ku MBC, pa miyezi imeneyi kunali kusintha kwakukulu ndithu mmene timafalisira mauthenga mu mapulogalamu athu osiyanasiyana. Zonsezi kufuna kuti inu amalawi muzikhala ndithu kuti mukupasula zinthu zakupsya kwambiri. So taphunzirapo zambiri kwambiri, komanso ndithu tina amatiuza kuti ife ngati MBC timayimirira anthu, tife institution imene ndi yayikulu kwambiri, ndiye tikuyenera kuti tizikhala anthu azitsanzo. Amafuna kuti zimene timawaphunzitsa amalawi tizikhala anthu oyambirira kwambiri kuchita mwachitsanzo. Nkhani yonena kuti anthu ogwira ntchito mboma ena ambiri amachedwa m'maofesi, iwo amafuna kuti ifeyo tizikhala anthu oyambirira kugwira ntchito. Posakhalitsa apa mwezi wathawu winawo anapita, amachita choncho kuti anapita ndithu kumene ku Lilongwe kumene kuli maofesi athu ena ku area 4. Mene imafika 7:30 anali atafika kale ku office zimenezi, ndipo anagwira ndithu ochedwa. Director General kugwira anthu ochedwa. Zinadabwisanso anthu kuti kodi ntchito tizigwira chonchi. Ndi anafotokoza kuti iwo akufunitsitsa kuti ifeyo tikhale anthu ochita, osati omangoyankhula kumangophunzitsa anthu zinthu ife sitakuchita ayi. Nde anafunitsitsa ndithu tikhale anthu ochita, ndipo anatsindika kwambiri kuti tizigwira ntchito zimenezi moona mtima. Zimene tikufotokoza zikhala kuti ndi zimenenso ife eni tikuchita pa ground. So anali munthu amene anali wozipereka kwambiri ku ntchito ngati imeneyi. Komanso pachizungu amanena kuti jealous down. Anali munthu onena kuti amafunitsitsa kuti tizooneka bwino tikamagwira ntchito ku MBC, osangoti fakala ngati kuchoka kumunda. Amafuna kuti tizooneka kuti inde titokati ku ntchito. Ndipo mavalidwe anali mavalidwe, amalimbikitsa mavalidwe abwino. Inu mukudziwa inu mmene iwonso amafalira. Anali munthu kuti mwamuna ofala bwino, ndiye amafunanso kuti ogwira ntchito yefe ku MBC kuno tikhalenso anthu ndithu ofala bwino, kunena kuti tikakhala kuti tili anthu kunjako akamationera kaya tikukumana ndi abale ndi anansi, azidziwa kuti uyu ndi ogwira ntchito wa ku MBC. Ndi zinthu ngati zimene anthu amakondwera nato kwambiri. Komanso style ya leadership yawo inali ina ndithu imene mwinansi inapezekeponso, chifukwa chonena kuti amadana ndi mabodza malo ogwira ntchito. Samafuna kuti anthu muzinenerana mabodza. Mukudziwa inu nthawi zambiri malo ogwira ntchito pamakhala zinthu zolankhula zambiri.
amene a Brian Banda amakhulupirira kuti tisamayankhulane zoyipa, samachitane nsanje kunenezana mabodza. Iwo samafuna samabodza zimene. Mpaka dali pano tikudusira ndithu tasiya msewu umenewu olowera ngati tikupita kumpemba, talowa msewu wa New Chirobwe. Msewu wa New Chirobwe umenewu tangosala tinene kuti makilomita awiri okha kuti tifike pa makamaka ku church, kumpingo umene iwo amapemphera, kumene tonse tikhale tikachite witness mwambo wa mapemphero umenewo. Posakhalisa apa